Wo le mu i la loodulaa ti. Bari ka jele a la, ka tulu majele, ka kuu doolu samba a kaŋ, tuma doo i si taa bula masiiboo kono, i maŋ a loŋ, Alamaa ye n tanka. Wo le mu tooɲaa ti. Sheikh, saayiŋ, n lafita taa la mawduu doo meŋ to, comme ça, ŋa maa wuli meŋ kaŋ bii, wo fanaŋ mu a faŋ suŋ walaa doo le ti, n na jikoo to. Niŋ a ye a tara musilimoolu ye a topatoo, n na jikoo to a si ke noo, bari tuma doo kacaa biriŋ a futa la jee, wo le mu dookuwo ti. Wo le mu dookuwo ti. Wo le mu dookuwo ti. Allahu akbar. Ŋa a miira dookuwo faŋo niŋ i ko dookuwo a ka fasari jamaa soto. Saayiŋ n na ɲininkaaroo mu kuwo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne mu dookuwo ti, aniŋ muŋ ne mu dookuwo la kummaayaa ti? Allahu akbar. Muŋ ne mu dookuwo ti, aniŋ muŋ ne mu dookuwo la kummaayaa ti? Allahu akbar. Muŋ ne mu dookuwo ti, aniŋ muŋ ne mu dookuwo la kummaayaa ti? Seexo ko i ye a fo ɲaameŋ dookuwo. Ntolu ŋa a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, a ye kuwo bee le doo. Docteur Omar ye a fo a la diyaamoo kono ko, misaali fee, moo ye futuubaliyaa, i ye a faamu, a maŋ futuu barakamaa ke a keemaa ye. Wo ye diŋ kendoo soto, wo mu, niŋ wo keta, wo mu sunna xaariqa le ti. Bari wo mu sunna jaariya, niŋ i ko sunna xaariqa niŋ sunna jaariya, muŋ ne wo kotoo ti? Wo le mu sunnoo meŋ ye a loŋ ko wo le sunna baa ti, wo le dalita ka ke. Wo le sunna jaariya ti. Sunna xaariqa, wo le meŋ maŋ dali ka ke. N dalita meŋ na wo le mu Cheikh Omar, docteur Omar, i kono ye faa, i be domoroo ke la. Wo le Ala la sunna jaariya ti. Bari i maŋ domori, i kono ye faa. Niŋ wo keta de, wo mu sunna xaariqa le. Sunna xaariqa. Haa, wo m buka n tu ko siifaa la. Niŋ i lafita diŋo la, i be futuu la le. Wallahi. Bari i maŋ futuu, i diŋo soto ko Mariama keta ɲaameŋ, Mariama taa keta ɲaameŋ. Wo mu sunna xaariqa le ti. Silaŋ ntolu, ye ntolu yaamari muŋ ne la, ŋa sunna jaariya, niŋ wo ye taa. Ka tuku walla. I lafita kodoo la, kodoo ɲini. I lafita londoo la, londoo karaŋ, a ɲini. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. Bari silaŋ, Ala subhanahu wa taala a si ɲiŋ noo le, komi Mariyam, kabiriŋ a wuluuta, a be lanfuriŋ, i ye a faamu, bee ŋa a loŋ niŋ musoo wuluuta ka yeloo meŋ boŋ, a ka siyaa, a be lanfuriŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa, pour a ye dookuwo ke, a ye sababoo ke. Ala ko a ye, huzzi ilayki bi jiz'i nakhla. A ye tomboo, a tondi tamari jaaji yiri juu ka a jiijaa. A lonnaalu ko hani kee kana jele denta wo la, i te a jiijaa la noo. Bari pour a ye sababoo ke. Niŋ a ye sababoo ke, Ala si tamari diŋolu joloŋ na. Wo ka meŋ coodi, fo dookuwo ye ke de. Fo asibaaboo le si muta. Kiilaa alayhi salatu wasalam, meŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomoolu bee alifaa ti. Ate le mu ntolu la ɲiŋ diinoo la annabiyomoo ti alayhi salatu wasalam. A jiibee lonnaalu ko rahimahumullah, kiilaa maŋ ke moo ti meŋ keta daayele moo ti de alayhi salatu wasalam. Janniŋ a ka wuluu, a faa faata. A keta baayoo ti. A wuluuta sanji 6, a baa faata. Kiilaa sala tambita alhaali miŋ na koleyaata. Bari ŋa kewo doo je a ye safeeroo ke kitaaboo la, kiilaa la kuwo la. A ye a toolaa ɲaadii? Ar-rajul an-nabil. Sallallahu alayhi wa sallam. A kiilaa toolaa wo la sallallahu alayhi wa sallam. Ar-rajul an-nabil. Wo ye kuwo meŋ bee fo kiilaa la kuwo la sallallahu alayhi wa sallam. Hee, niŋ i be a karaŋ kaŋ fo i ka meŋ feel, i ka meŋ kalamu de faŋ to. Hee, wo le warata de. Allahu akbar. A be a kono a ye kuwolu meŋ fo, a ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam do. Ko ɗum mbiye ŋa a ye fiiroo ke le. Ko waafiroo. Sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye waafiroo ke. A la waafiri dulaa to, moolu dalita meŋ na waafiri kundaa to, moo wo moo i la marchandise i ka tara wo le jayi kaŋ. I ka feŋ ne fo miŋ si a taa, sinna a ye taa. Bari a ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ meŋ naata a la feŋo to, i ye a saŋ a bulu, niŋ kayira kuu be jee a si a fo i ye. Niŋ mantooroo be jee, ŋayibe be a la, a si a fo i ye. Haa, i la ɲiŋ meŋ i ye a saŋ de, ŋayibe daa kaariŋ, ŋayibe kaariŋ, wo le be a la. A ko, komi doolu dalita moolu ka sila meŋ na, niŋ ŋa wo fo, a si ke noo n na feŋo te taa. Bari muŋ ne naata ke, ali naata naa ke moolu naata laa a la ɲiŋ kuwo saabu la. Sallallahu alayhi wa sallam. Kati ko ɲiŋ moo ka kuwolu ti ko, i la feŋo, niŋ i ye a la ŋayiboo fo, a si ke noo a te taa. Bari ate ka a fo, bari wo ɲaa wo ɲaa moolu ka a la feŋo saŋ. Kati ko lannamoo le mu ɲiŋ ti. Moo soobee le mu ɲiŋ ti. A maŋ lafi wuliyaa la. Wo le kiilaa sa, Makkankoolu ye a toolaa muŋ Al Amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Wo le lannamoo ti alayhi salam. Niŋ i ye a kara feŋ feŋ na, i si a tara a ɲaama. I naata feŋ duŋ na ɲoo kono, a ye jamfa. Alayhi salatu wasalam. N ka meŋ coodi jaŋ, kiilaa sa a ye fiiroo ke kabiriŋ a la dindiyaa. A maŋ daa wo la a ye beeyaŋolu kanta. Sallallahu alayhi wa sallam. Makkankoolu ye, alayhi salatu wasalam. Wo ka meŋ coodi, ɲiŋ dookuwo mu dookuu diinoo le mu. Fo moolu ye dookuwo le ke. I ye a faamu? A jiibee Ala subhanahu, Qur'aanoo ko dinkere a ka fo, inna alladhina amanu wa amilu as-salihat. As-salihat. Liimaaniyaa dammaa nte de. Komi ntolu la jaŋ doolu ka mistake soto. Nte mu jaamaŋo la imaamoo le ti misaali fee, walla boŋ misiroo imaamoo le misaali fee, walla nte mu kaŋ kunnankoolu la kaari le ti misaali fee. I ye a faamu? Silaŋ nte te dookuu ke la. Moolu le be a dookuu la, i ka a samba naŋ ka a dii nte la. Wo mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko Isilaamoo la landiroo, a niŋ wo janfata ɲoo la. Kiilaa alayhi salatu wasalam, a la saahiboolu bee, a jiibee baŋ, kayi bota naŋ Madina, a bo Makka, i naata Madina. I ye a faamu? I ye a tara Makka, comme bii ŋa a loŋ Makka, meŋ siyaata jee baake, wo le fiiroo ti. Madina, meŋ siyaata jee baake, wo le seenoo ti. I ye a faamu? Wo fiiroo meŋ ɲiŋ dalita a la, i naata Makka waatoo meŋ na, i ye muŋ ne ke, fo i ye i buloo laa ɲoo kaŋ ne baŋ? Abadan. Bari saahiboolu doolu faŋ ye a fo i la baadiŋolu ye ko, a juubee, musu fula le be m bulu. Meŋ diyaata i kono, a fo n ye, ŋa a bula. A la idda taa, niŋ idda banta, i ye a futuu. Ŋa gaajiri fula soto, a je meŋ ye i ɲaabo a kono, i ye a fo n ye, ŋa i so a la. Bari fo wolu sonta wo la baŋ? Abadan. I maŋ soŋ wo la. Wo bee ka a kende ko Isilaamu mu katoo le ti. Isilaamu mu dookuwo le ti. Seexoo, niŋ ite faŋo sonta wo la bii, saama sini a seenoo dooyaa si tara a kono. Baake. Waraŋ moolu miŋ ye a loŋ ko misaali fee, Ala ye somantaa be wo la, i be jaŋ misaali fee, i dookuwo le banta, walla i kotoo le banta, walla i barindi le banta, a ka a kii i ye naŋ waati wo waati. Seexoo, wolu ka naa je ka i tuloolu soo, i ɲaa ka a je, i buka haaɲi feŋ fo la. I te haaɲi la fanaŋ. I ka naa jaŋ ka ceenoo ke i kaŋo to, i ɲaa ka a je, i buka haaɲi feŋ fo la. I ka naa jaŋ, moolu ka a fo, i ka naa jaŋ, i niŋ sunkutuwo ka duŋ buŋo kono, bari sunkutuwo ka i laafee i la koridaa kono, i ɲaa ka a je, i te haaɲi la feŋ fo la. Bari a ka naa jaŋ musoo ka tara a bulu, aniŋ sunkutuwo ka beŋ hoteloo to. I ka a loŋ. I ka a loŋ. I buka haaɲi feŋ. Muŋ ne ye a tinna? I konoo be a bulu. I konoo be a bulu. Kodi? Woto Isilaamoo mu dookuwo le ti. Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bundaa fanaŋ baata le, bari n si daŋ jaŋ foloo, docteur be meŋ la, i ye lafi a la, wo ko docteur Sala, ɲamba so kere je, Ala ma solo manta meŋ. A baraka baake, Cheikh. Docteur Omar, ye Cheikh wala banke ɲiŋ maama, meŋ be dendiŋ dookuwo la. Ay, mi di, ay. Niŋ n ko dookuwo, n si a fo noo faŋ. Dookuwo le mu baluwo ti. N ka diyaamu baluwo le la saayiŋ. Hadamadiŋo la baluwo munoo bee. Baawo dookuwo bundaa fanuta le. Dookuwo ye bundaa soto meŋ be dendiŋ jaata baluwo la, aniŋ ɲiŋ duniyaa baluwo. A ye dookuwo soto meŋ be dendiŋ niyo la puru laakira. Woto kuu le te ke noo la dookuwo kooma. Niŋ i ko baluwo, i lafita, moo te baluwo tasawur noo la, i ye a je ko dookuwo maŋ tara a kono. Moolu la kuniŋolu, aniŋ i la taaɲaatoolu, aniŋ i la beteyaa, aniŋ i la fooroolu, a be dendiŋ meŋ na, wo le mu i la dookuwo soobeeyaa, aniŋ i la dookuu feŋolu la soobeeyaa, aniŋ a la beteyaa. Niŋ wo tiɲaata, i buka ke noo moo ti. Fereŋ. Fereŋ. I buka ke noo moo ti. Wo le ye a tinna, m be bundaa meŋ to, fo moolu be hakketo la n ɲe le de. Baawo niŋ m be a jaara la, parce que no duŋo ke dinkiraa doolu to, fo i si i faŋ maa doroŋ, yaroo si i faŋo maa. Niŋ i ye n niŋ moolu jiibee ntolu duniyaa kono, i be ntolu tara la feɲoo le to. Ntolu be feɲoo le to. Hani diinoo m be feɲoo le to. Kaatu muŋ ne mu dookuubaliyaa la sa. Nuŋ to maŋ tara wo ɲaa. Nuŋ to maŋ, puru moolu ye ke moo ti dookuwo dammaa le be wo saa. Muk. I miira jaŋ ɲiŋ bankoo muumeo, Senegal meŋ muumeo bee, biriŋ jaŋ fo Casamance fo Guinée Bissau. Kunuŋ, moolu ka maanoo dookuu le, i ka a fo tubaabu maanoo ka sunkaŋ. Wallahi. I ka a sunkaŋ. I ye i faŋ soto. I ye i faŋ soto. Tubaaboolu naata jaŋ, tubaaboolu maŋ i kalaŋ noo. I maŋ i la diina tiɲaa noo. I maŋ i la mooyaa tiɲaa noo. I jututa i la feŋo bee la. I jututa i la feŋo bee la. Hani i la karaŋo i jututa. I maŋ kuu noo, i ye planoolu le siti i kamma, i ye kuwolu ke. Moo foloolu mennu lafita naa la jaŋ puru ka naa jaŋ colonize. Biriŋ i naata jaŋ, i ko ɲinnu buka i la diinoo compromise. Because i la baluwo maŋ tara moo bulu. Moolu ka maanoo dookuu, i ye tiyoo dookuu, i ye feŋo bee dookuu, i ye i faŋ mara, i ye i la diinoo mara, i ye feŋo bee mara. Biriŋ dookuubaliyaa naata, moolu jaahiliyaata, moolu diina tayaata, moolu ye feŋo bee le tiɲaata moolu bulu. Woto niŋ i ko dookuwo, n ka diyaamu a la, wo le mu baluwo faŋo ti. Baluwo faŋo. Wo le ye a tinna, Cheikh, ŋa a miira ŋa fursa bula ali ye. Ali ye tenteŋ a kuwo kono. Dookuwo nak, niŋ ntolu be moolu sumaŋ na, m be i sumaŋ na dookuwo la. M be bankoo la kendeyaa sumaŋ na a la dookuwo la, aniŋ a la dookuulaalu la soobee, aniŋ a la dookuu feŋo la soobee. I be a loŋ na. I be mantoo la kendeyaa, i be a loŋ na i la dookuwo la, aniŋ i la dookuu feŋo la soobeeyaa, aniŋ i la dookuulaalu la soobeeyaa. Wo le ye a tinna i ye Ra'iul Awwal fo meŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Bari hani janniŋ kiilaa ka naa, biriŋ Ala ye ɲiŋ bankoo daalaamoo le, a ye ɲiŋ bankoo ke ntolu ye sabatulaa ti. A ye n yaamari meŋ na, wo le ŋa dookuwo ke ŋa baluu. A ye meccolu le samba naŋ. Sene dinkiraalu be, a ye n bankoo samba naŋ to, a ye a bee ke wuloo. A ka jiyo le jindi a kaŋ, a ye sene dulaalu ke n ɲe. Biriŋ Adama alayhi salatu wassalam fo duniyaa naata, moolu buka taa sadaadaaroo la de. I ka mammaŋo le ke i baluu. I maŋ a je Seeko ye Annabiyomusoo la qissa fo jaŋ. Moo meŋ konoo be a la. Ala maŋ kori, a ye feŋo bee dii a la free, a ye a ke a daa kono. Fo a maŋ diŋo soto, a maŋ a kee taa bulu. Ala si a balundi noo. Ala si a balundi noo. Yoo, bari a maŋ wo ke, a ka ɲiŋ meŋ mu posiŋo le ti puru ka a yitandi ko dookuwo le be ke la, i ye i la foroyaa soto, dookuwo le be ke la i ye baluu noo. Bari tiɲaaroo keta ntolu. Wo le ye a tinna bii, musakontol musilime ko, ŋa a miira ali be diyaamoo fo la, ntolu taata moolu le fali danfoo to. Ɲaa be masiiboolu meŋ be n na koridaa kono, ɲaa be masiiboolu n na bankoolu kaŋ, ɲaa be masiiboo kono n na feŋolu bee to, bari n te a bo noo la de fo ŋa tooɲaa le fo moolu ye, moolu ye mamma. Ala baŋ Ala ye a sooneeyaa. Docteur, bituŋ. A baraka, Cheikh Ali, i la kumakaŋo na, i ye miŋ fo, aniŋ baake moo la ɲambaasiroo miŋ a ye a laa a kaŋ. Tooɲaa tooɲaa be daamiŋ ɲiŋ mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake, aduŋ a kummaayaata baake. M maŋ a loŋ fo m be a moyi la. Wo de wo mu ɲininkaari baa ti. Komi Araaboolu ka miŋ fo, لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي، فلو نارا نفخت به أضاءت ولكن أنت تنفخ في الرماد. Dimbaa niŋ i ka wo fee, i ka mala le. Bari see buutu fewo, a ka i ɲaadaa le kankandi. Moo fiŋolu be tembo miŋ to, aniŋ ntolu la bankoolu be positionoo miŋ to, baluwo kono, wo mu balafaa le ti. Minnu la baluwo be looriŋ dontoroo le kaŋ, aniŋ daaniroo, aniŋ suuɲaaroo. Alors, wo mu balafaa le mu wo ti. Ɲiŋ saboo wa, ali a fo n ye fo moolu be hani la n faniyandi la. Moo fiŋ banku wo banku juloolu le be i la. I ye a loŋ miŋ ye juloo dundi i la doroŋ, a la joŋo le mu i ti. I ye a faamu? I ye a faamu? Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko a ye a la juloo minindi, i ye a loŋ niŋ a ye Mandinkoolu ko a ye juloo. A julumaa le be minindi kaŋo. Kadoo le mu a ti. Sela ite te kana noo la julu tiyo ɲiŋ ma. Niŋ i niŋ a benta ɲaa tuma wo tuma, ite le foloo hakkiloo ka juloo maa, janniŋ ate hakkiloo be a maa la. A ye i la mooyaa le. A ye i la mooyaa taa, haa. A ye i la mooyaa kada le. A faamu. Wo le ye a tinna juloo maŋ, a maŋ, yoo, Afrika ka baluu juloo le la, moo finduu. Afrika ka baluu daaniroo le la. I ka ŋaaɲaa ye n so, ye n sana ɲiŋ na le. Moo ka loo, miŋ ye a loŋ ko banku ɲaatonkoolu, a ka a fo ko, n taata dulaa doo le, ye n so ɲiŋ doŋ na le. So, sooroo ye a tinna, ate ko ate fuwaariyaa la. Soofeŋo. Soofeŋo, ye so, ka i so le. Dookuwo mu miŋ ti, wo maŋ ke komi hani nabi Mariyam. A maŋ ke Mariyam faŋo. Annabiyomoolu bee mu dookuulaa le ti. Kodi? I bee kewu. Allahu akbar. Kata kolente teekulaa bee mu katalaa le ti. Allahu akbar. A naata fi Sahih Muslim, kiilaa ko كان نبي الله زكريا نجارا. Allahu akbar. Zakariya ɲiŋ kapinta le mu a ti. Allahu akbar. Kapinta. هذا في صحيح مسلم. A ka kapintayaa le ke. A ka baluu wo la. Nabiyullahi Dawud ka newolu le dadaa. Niŋ ko n si a fo ko numoo le mu. Ala ko, وألنا له الحديد. Ŋa newo kaayandi a ye. A ka ɲiŋ ne dendiyolu dadaa, niŋ ɲiŋ kaleera baalu. Allahu akbar. Ha? أن اعمل سابغات وقدر في السرد. N ko a ye ko ne dendiyolu dadaa, i ye i la patintoolu kaaɲandi. Allahu akbar. Mansa faŋo mu Ala jalla wa ala, wo le ka a karandi. Allahu akbar. Pour a se wo dookuu ɲaa ke. Cheikh Ali ye miŋ fo, kiilaa alayhi salatu wassalam, أشرف الخلق. Kabiriŋ a wo domondimmaa, a fandimmaa naa ka taa safaaroo la. A ɲaa le fetenta wo kono. Ye faa tara dookuwo la. Ate be kuluuriŋ miŋ buloo kono, Abu Talib. Wo le naa ka taa Sham. Wo tuma Araaboolu le bendulaa baa le mu Sham ti. I ka taa safaaroo la jee. Yani Buhayra Rahib miŋ na qissa naata fi Siyar A'lami Nubala wa fi kutubi sira. Biriŋ a niŋ kiilaa be tamboo la alayhi salatu wassalam, rahiboo be a la Alabatu dinkiraa to ɲiŋ, Alyahudu rahiboo batulaa ɲiŋ, a ɲaa ye kiilaa je, bari a ye santawaloo je a kunto. A ye a je niŋ a be tamboo la yiroolu ka a kontoŋ. A funtita a ko ɲiŋ ne mu jamaanoo ɲiŋ annabiyomu labaŋo ti. A niŋ a benta a ko a ye niŋ i niŋ ɲiŋ futata Sham, niŋ Yahudoolu ɲaa je i be a faa la. Allahu akbar. Bari ate maŋ a loŋ Yahudoolu te a faa noo la. I te a faa noo la. Mandinkoolu ko duntuŋo miŋ naata kookolee kamma, seeluŋo buka wo samba. Seeluŋo buka wo samba. Bari n lafita ka miŋ coodii doroŋ, a ɲaa fetenta ɲinindiroo kono le. Alayhi salatu, a maŋ daa wo la, a ye beeyaŋ kantoo ke Kureesinkoolu ye. A ko, ما من نبي إلا ورعى الغنم. Annabiyo maŋ soto fo a si beeyaŋ, قالوا وأنت يا رسول الله. I ko hani i fanaŋ? A ko, حتى أنا كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. I ka joo dii a la ka kantaroo ke. A la nomoɲoo la safaaroo, komi Cheikh Ali ye wo fo jaŋ ɲaamiŋ. A la saayiboolu mu dookuulaalu le ti. Niŋ i ye a je Ala ko رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. فيه ضمن على أنهم تجار. صحيح. Taajiroolu le be kono. I ka safaaroo ke, i ka business o ke. Komi Abdurrahman bun Awf ɲolu be ɲaamiŋ, Usman ibn Affan ɲolu. I ka safaaroo le ke. I ka dookuwo ke, i ka senoo ke, komi a fo ɲaamiŋ Madina. Tooloolu le be i bulu. Kiilaa faŋo ye Salman al Farisi la tooloo miŋ pour a se a faŋ soto noo. Kiilaa faŋo ye a bee tutu a buloo la, sallallahu alayhi wa sallam. Zubair aniŋ kendiŋo teema jiiɲaalu, kiilaa faŋo taata jee. I ka dookuwo le ke. Baake moo ye miŋ fo jaŋ, wo maŋ ke kuu meeriŋ ti ko, baawo i ka a fo ntolu mu dindiŋolu ti. Ntolu ɲaa le wo je ɲaa kesoo la. Allahu akbar. N ka buntuŋ fandi tubaaɲoo la, ka falimoo mala a koto. Moolu ka baluu maanoo le, i buka tubaabu maanoo fo, i ka a fo a ka sunkali. Moo bee le ko. Sahih. Sahih. Maani fo maani. Sahih. Bii niŋ moo wo moo be a buloo la ɲoo kaŋ, niŋ a ye a tara faŋ, hani a tara faŋ, kuu doo ti jee to. Fo niŋ misaali fee, ɲiŋ maani bootolu miŋ ka naa kaŋ teŋ, niŋ i loota, ali ye a miira ntelu be ke la ɲaadii? Allahu akbar. Fo dimbaa tiyo miŋ be maraliŋ dimbaa la, ite maŋ ɲaŋ na i miira la wo la. Ko misaali fee, niŋ ɲiŋ maani miŋ ka naa, a ka bo naŋ Taiwan, walla a ka bo naŋ China, walla a ka bo naŋ India, walla Pakistan, baawo ɲiŋ maanoolu feŋ baa ka bo naŋ wo to. A bankoo be m bulu, a jiyo ɲo, jii saba be m bulu bankoo kaŋ miŋ ka bori, saŋ muumee a buka kuntu. Wo ɲaa wo ɲaa konkoo be n na. Ntolu buka soŋ dookuwo la. Niŋ saloo keta Gambia jaŋ, i ko Senegaleelu taata. Hani bii m be a ɲee kuwo kono. Hani bii. Niŋ motoolu lelu mu, moto dadaalaa, niŋ i lafita a kendemaa la, i be moo doolu lelu ɲiniŋ na, wolu te ntolu ti. Niŋ bayikaroo lemu, niŋ baake moo ɲininkaa, a la ɲiŋ bayikari, ɲiŋ maa miŋ bi taa, a la ɲininkaa, a bo naŋ mu. Muŋ ne ye a tinna? Ali a fo n ye saayiŋ, dookuu wo dookuu lemu. Dookuu wo dookuu. A fiita ali la baŋ? A fiita ali la kuwo bee. Muŋ ne ye a tinna ntolu te dookuwo ke la? Allahu akbar. Muŋ ne ye a tinna n te dookuwo ke la? Baake moo ye miŋ fo, wallahi, n te baluu noo la ŋa ke foroo ti. N te baluu noo la ŋa n na diinoo taamandi, taamandi ɲaa sahayaariŋo la. Fo n si dookuwo le ke. Niŋ i maŋ soŋ dookuwo la, i be baluu la tapaleyaa la. Niŋ i maŋ soŋ dookuwo la, i be baluu la kalabanteyaa la. Aduŋ ka dookuwo ke, ka i tara koora, ka baluu halaaloo la, i ye farloo laa wo kaŋ, wo mu wilaaya le ti. Wo mu wilaaya le ti. Allahu akbar. Because ka baluu halaaloo la, wo mu dookuu baa le ti de. Wo mu kuu baa le ti. I faŋo ye a loŋ ko i ka miŋ domo teŋ ti, i tara le. Allahu akbar. I ye i la tiyo wutu, i be a ɲimi kaŋ. I ye i la tubaaɲoo kati, i be a ɲimi kaŋ. I ye i la maanoo taa, i ye doo ke dempeteŋo ti jee, i be a ɲimi kaŋ. I ye doo tu, i ye a ke tekere cuuroo ti. I faŋo ye i la kalamaa bula jee, i ye a loŋ i ka miŋ domo teŋ, n taa le mu. N faŋo ne ŋa ɲiŋ dookuu. Wo de wo kummaayaata baake. Dookuwo te daŋ na jaŋ ne de. Hada janib akhar. Janibul hukumi, komi banku dookuwo. Bankoo moolu le laata ite la, i ye i tomboŋ, i ye i marandi departmentoo la, puru i ye n na bankoo dookuu, n kana tu kooma. N kana ke duniyaa kono jele feŋo ti. Ite baŋ wo palaasoo ɲiŋ ke suuɲaari dinkiraa ti. I ye wo palaasoo ɲiŋ ke fancikandiraŋo ti. Ka a jiibee komi ntolu la moo fiŋ sistemoo be ɲaameŋ, nte niŋ baake moo le ye ɲoo loŋ, a ye a noo baŋ, n be ate le marandi la jaŋ, a maŋ a noo baŋ, n be ate le. Biriŋ n be politikoo la, baake moolu taata looriŋ nte fee, a ye a noo baŋ, n be ate le marandi la, a maŋ a noo baŋ, n be ate le marandi la. Ite mu banku dadaalaa le ti baŋ fo banku tiɲaarilaa? Allahu akbar. Ate le ɲininkaa. Tiɲaarilaa le mu wo ti, bi tabiatil hal. Silaŋ niŋ ntolu lafita puru ŋa taa, n ɲanta le ŋa dookuwo ke. Kuwolu dookuwo ke. Dookuwo fanaŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko i ka ɲiŋ ke puru ite doroŋ ne be bulu la dibeŋ kono. Moo buka duŋ i la dibeŋ bee, i la dookuwo bee dibeŋ kono. Ite be bii doo kono, bii doolu lelu bataata, wolu be kaburoo kono. I be wo le ke la. Bankoolu miŋ bee wulita, niŋ i ye i la history karaŋ. Fo China be nuŋ tenteŋ ne, i be temiŋ ɲaa. Fo India be tenteŋ ne bii. Jaaraloo la karoo la n ka n na moolu samba daa wo daa. I be nuŋ sifir, ko n be nuŋ ɲaameŋ sifir. Muŋ ne ye a tinna wolu taata wo to? Kaatu i la banku diŋolu lafita le, i kana tu moolu nooma. Yoo, bari ntolu wolu lafita le pour ka arrière. Niŋ ŋa ite Cheikh Ali kii jee, ite mu lanna moo ti, i naata i ye dookuwo miŋ ke. Niŋ i ye ite bondi jee, i ye nte samba naŋ jee doroŋ, nte ite miŋ, i ye meetar 10 miŋ bee bori, ŋa moolu murundi naŋ meetar 15 koteke. Kooma. Kooma, haa. Saayiŋ n be taa noo la ɲaadii? Dookuwo ɲiŋ maŋ ke ko wo dammaa loŋ. N ka ɲiŋ miŋ bee fo, a bee mu dookuwolu ti, moto dadaalu, karaloolu, kodi faliŋolu marsewo kono, n na maanoolu, naaɲaalu niŋ feŋolu, businessoo kumbaa ye tara n na banku diŋolu bulu, i ye ka dookuwo ke a ɲaama. Hay, i si a je n si n faŋ soto. Bari niŋ n maŋ wolu ke, fo n na dookuwo kuŋolu be daamiŋ, bankoo faŋ kuŋo be looriŋ minnu kaŋ, niŋ dookuwo be kalayi kalayiriŋ wo to, moo le be taa baa to. Niŋ dookuwo be kalayi kalayiriŋ wo to, jumaa le be motoo dadaa la? Niŋ dookuwo be kalayi kalayiriŋ, karamoo to a be kalayi kalayi la, dulaa bee be kalayi. N na jaata kendeyaalu bundaalu be kalayi kalayi la, n na tankoo bundaalu be kalayi kalayi la. Because dookuwo maŋ tara ke kaŋ bi ikhlas. A maŋ tara ke kaŋ, danko doroŋ nte ŋa a soto doroŋ. Haa. Fo moolu ka a fo ɲoo ye, n ka ɲiŋ moyi, wallahu aalam. Fo i ka a moyi, moolu ka a fo ko, haa, i bulu maa, niŋ i be daamiŋ to, i bulu maata janniŋ i be bondi la jee, i fanaŋ ye feŋ soto jee. Allahu akbar. Haa, n ka wo fo ɲoo ye. Haa, saayiŋ ntolu be taa ɲaadii le? Cheikh Ali, dookuwo le ka mantoolu samba. Dookuwo le ka mantoolu samba. Niŋ moolu minnu ye baŋ dookuwo la, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i la saŋ kumboo, i ye tara i be baluuriŋ. Wolu te taa noo la, te taa noo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fo ka dookuwo le ke, fo ka wakili ka dookuwo ke. Bari ntolu moo feŋolu maŋ paree dookuwo la. Baake moo ka coodiiroo ke kuu kiliŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti baluwo, wo le mu baluwo miŋ domoroo. Niŋ i maŋ moolu konoo mere, i be mere noo la ɲaadii? I be mere noo la ɲaadii? A be koleyaa la puru i ye i mere. Konkoo niŋ moo, hani saloo miŋ moo je Ala batu baa, niŋ i ye moo konkondi tili saba, a be sali noo la. I te a salindi noo la. I te a salindi noo la. I ye a faamu? Woto wo saabu la moo feŋolu, Ala subhanahu wa ta'ala, a ye sooneyandiroo ke n ɲe le saŋ wo saŋ, a ka sanjoo naati. Wo sanjoo ɲiŋ ka naa le, ntolu buka wo programme, ɲanta ka dookuwo ke. Kaatu domoroo miŋ ka domo, a ka soto. Naata naŋ ntolu Gambiyanoolu jaŋ, Senegal, Guinée Bissau, wolu ka itolu buka maanoo kooma. I buka maani sene. Atolu buka maanoo kooma. Saayiŋ niŋ maanoo maŋ ke doo, a ka bo naŋ daamiŋ? Allahu akbar. Ɲiŋ mu jaakaroo le. Ɲiŋ mu jaakaroo le. Woto fo moolu si dookuwo ke. I ye a loŋ ko dookuwo mu diinoo le ti. Niŋ i ye ite baake moo bulandi ɲiŋ Jamiatul Hikma, i be dookuwo miŋ na jee. Niŋ i ye a ke a ɲaama, i miŋ mu i la ŋaniyo ti, bankoo diŋolu miŋ be karaŋ kaŋ ɲiŋ jamia, saama i ye ke alifaalu ti. A jiibee bii, Talinding moo wo moo karanta Talinding, ntolu miŋ bee karanta jee, n na karamoolu minnu tambita, wallahi i ye a kata n ɲe. Muna n be ɲina la i la le baŋ? Niŋ moo wo moo, karamoo ye tooroo laa i kaŋ jee puru i kana taa noo ɲaato, i be hakkili tu la wo to le. Niŋ i ye moolu moyi i be a la kumoo fo, niŋ ite te kumoo fo de, i be i dee la. Woto ali ŋa dookuwo ke. Ala ye miŋ fo, wo le mu فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Niŋ i ye ɲimmaa ke, moolu be a fo la. Hani niŋ i maŋ a fo moolu ye a fo, i si a fo. Woto ali ŋa dookuwo ke puru ŋa wuli noo. Ali ŋa kata noo Afrikanoolu ŋa n foɲo baluwo la juloo la. Juloo ka moo joyandi le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, i furelandi biriŋ a ye a ɲininkaa fo i ko juloo be a la. Kiilaa ko, صلوا على صاحبكم. Ali salaama, juloo maŋ koyi. Ka faamu. Sako juloo be julu to miŋ ye a loŋ ntolu ka jurumi laa safi kaŋ ne. Julu kuu buka Afrika dul de. Baa ite te a joo la, ite miŋ ka ite te a joo la. I bi taa le ite ye a tu ntolu kuŋ kaŋ jaŋ. Ite la haajoo la. Wo saabu la julu kuwo, Afrikanoolu ye i foɲo baluwo la juloo la. I ye i foɲo baluwo la daaniroo la. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam, kendoo miŋ ka moolu daali. A ko a ye ko, teeraŋo ti ka i ye taa loo fara. I ye wo waafi, wo le fisiyaata i ye moolu daani. Ntolu la jaŋ moo doo bi jee, diina faanoolu ka wolu le doo. I ye daaniroo ke i la mecoo ti. Daaniroo ka wo ke i la mecoo ti, musilimoo. Tana wo tana te jaatoo le, i baloo be faariŋ. Doolu faŋo niŋ pajeroolu le ka funtinna moolu kaŋ, i ko i be daaniroo la. Minnu ye a loŋ ko fari sareetoo te i bulu, walla dalasi 15olu, i ka wolu le taa wolu bulu, باسم الإسلام. Allahu akbar. Silamayaa tooyaa. Wolu mu kaaw kuwo le ti. Kaaw kuwo le. Wolu be te balla dookuwo la. Allahu akbar. Aduŋ wolu jamaa baa ka i faŋ sumaŋ alifaalu miŋ na, nte ɲaa ye doolu je wolu kono. Kodi? Nte faŋo ŋa wolu je, i ka taa niŋ tasaloo ka taa kunkoo to. Allahu akbar. Muŋ ne bee te balla taa la kunkoo to? Moo le bi jaŋ miŋ tambita kunkoo to taa la, ka nawo baa wanko wanke kuŋo to, ka dandi ka baalu kurunti nooma. Wo le be balla kunkoo to taa la. Fo i buka domori. Fo ka taa kunkoo to ka tooloolu bondi ka dookuwo ke. M bee le fanaa mu di kew. A ustaadu, a moo wo moo. Bari ka diinoo ke, ka fo i be wo le ke la, i be murumuru na bankoo karoo la, n naata murumuru na, hani moo meŋ te kese bulu faa soto, m buka jutu feŋ na. I ye a fo doroŋ ite mu daanirilaa le ti, tamaman bi tamam. Daanirilaa le mu ite ti. Sahih. So, wolu siifaalu minnu ye a loŋ ko لا يقدمون، لا ينتجون. Komi i buka feŋ naati bankoo kaŋ, ka a domo doroŋ. هذا مستهلكون. Allahu akbar. Ala tinna kendiŋo ye a fo, biriŋ i ko a ye ko niŋ Araboolu niŋ Musilimoolu ye kuntu, biriŋ i ye ɲiŋ Qur'aanoo je le. A ko niŋ i ye kuntu a la, wo maŋ itolu toora baake. A ko kantu itolu la baluwo be tankariŋ i bulu le. Allahu akbar. Komi i be miŋ domo la senefeŋo to, a be i la bankoo kaŋ, i ka a feŋo ne ka a sene, haa. A ko ɲinnu la baluwo ka bo naŋ bantaŋ. Ŋa a diyaamu je vidéo to, i be a tarjama. So moolu me, Kadafi ye a fo le juuna. A ko moo wo moo la baluwo ka waraŋ baake, ite maŋ ke foroo ti. Allahu akbar. So, moolu ɲanta ŋa wo le kata, ŋa mamandiroolu ke, Al-Imam Ibn Kathir ye miŋ fo, a ko, الناس على دين ملوكهم. Moolu be i la ɲaatonkoolu le nooma. I ye a korosi le, biriŋ Walid naata, Walid niŋ musu ɲini kuwolu. Moolu ka musu, a ko niŋ moolu benta i ka a fo i ɲe ko musu jaalu le be i bulu. Karata musu ɲini jamaa ɲiŋ na. Ɲaatonko ɲiŋ musu kuwo, ate be wo le kunna baake. Doo fanaŋ naata, Walid le ŋa a miira, wo le mu bulloolaa ti. Wo ka buŋolu le loo naŋ, moolu ka ɲoo ɲininkaa, a ye bunjaŋ le loo. Allahu akbar. Niŋ moolu ye sanoo bundaa kummaayandi, ye senelaalu buuɲaa, ye fonke tractoolu dii i la. Bari niŋ tractoolu ka dii, aniŋ dookuuraŋ jooraŋolu ka dii, parti tooyaalu la, aniŋ kafoolu, minnu ye ite kanoo, minnu ye kanoo tandi i la, m be dookuwo be ke la le baŋ? A te ke la, ali a fo ɲiŋ ke la, bari a te ke la. A te ke la. Ŋa a jiibee ɲiŋ jadaara baa la. Laysa bid darura, Cheikh Ali, ntolu bee ɲanta ka wo fahaamu, aniŋ moo wo moo be duniyaa. A maŋ ke bid darura moo bee ye i kanu. Aduŋ a maŋ ke ko miŋ bee ye i kanu, a bee ye i koŋ i faŋo le kamma la. I fanaŋ ye jika doolu soto miŋ ka a tinna doolu maŋ lafi i la. So moo wo moo maŋ lafi i la baŋ, a maŋ ke komiŋ wo maŋ lafi i la, ite ye wo ke joo ti. Hani. Hani, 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 abadan. Aduŋ ite, moo bee te kaaɲaŋ, nte be i kanu la 100%. Ɲiŋ ko i kanu 95%. Ɲiŋ doo ye i kanu 90%. So, no problem. Ite faŋo ye a karaŋ, nenni ka a karaŋ ɲoo la. Omar bin Khattab. Bari Omar ko a ye ko ite kendiŋo doo, a ko a ye i la kuwolu maŋ buuɲaa n ma. Ite i la kuwolu maŋ dee. A ko a ye ko, munaŋ duŋ n na naafuloo meŋ be Baytil Mal, i ɲanta ka meŋ dii n na kari wo kari, i be kari la wo dii la le? A ko a ye m be a dii la. A ko a banta. A ko a ye wo maŋ toora feŋ wo feŋ. Sahih. Nte maŋ toora feŋ wo feŋ. Niŋ i be n na joo dii la n na, nte be n na dookuwo ke la. I ye a faamu? So, wolu moolu ɲanta ŋa